Vous vous souvenez de cette époque où un homme devait presque se battre pour mériter l'attention d'une femme? Où il fallait multiplier les efforts, les preuves, les gestes, juste pour espérer un regard, un sourire, une validation. Cette époque est morte. Aujourd'hui, les règles ont changé. Ce ne sont plus les hommes qui courent, ce sont les femmes qui se tournent vers ceux qui gardent leur calme, leur distance, leur centre. Ce sont elles qui sont intriguées par l'homme qui ne s'explique pas, qui ne s'effondre pas, qui ne cherche pas à convaincre, par l'homme qui se connaît, 2h24. Si vous êtes encore dans l'ancien monde, si vous écrivez paragraphe sur paragraphe pour vous justifier, si vous cherchez à prouver quelque chose à une femme, alors oui, vous êtes en train de perdre l'homme moderne, celui qui a compris son propre poids, sa propre valeur, ne s'épuise pas à convaincre. Il sait que la force la plus redoutable qu'il possède n'est pas sa voix, c'est son silence, 0h46. Un homme qui se connaît n'a pas besoin de hausser le ton. Il n'a pas besoin de dramatiser. Il n'a pas besoin de supplier. Quand une femme dépasse la limite, quand elle joue avec son respect, il ne sermonne pas. Il ne se justifie pas. Il ne m'en dit rien. Il se retire, calmement, sans bruit, sans explication. Et c'est dans ce vide, dans cet espace qu'il laisse derrière lui, que la vérité la frappe. Elle ressent le poids de ses gestes, non parce que vous l'avez puni, mais parce que vous avez cessé de vous offrir. Cette vidéo va vous expliquer comment un homme véritablement solide renverse toute dynamique, sans élever la voix, comment son silence suffit à tout remettre en question, et pourquoi l'absence est souvent une réponse plus puissante que 1000 discours. 1 minute 35. Restez jusqu'à la fin, parce que vous allez apprendre les 5 principes qui amènent une femme à réaliser qu'elle a perdu bien plus que ce qu'elle croyait. 1. Retirer les privilèges, sans le moindre discours. 2 minutes. Beaucoup d'hommes, lorsqu'ils se sentent défiés, tentent de s'expliquer. Ils justifient, argumentent, analysent. Ils pensent qu'en parlant, ils vont être compris. Erreur. Une erreur fatale. Un homme de stature n'a pas besoin de raconter toute une histoire. Quand le respect disparaît, il n'y a qu'une réaction logique. Retirer l'accès par renverser la table. Plus de trajets constants, plus de disponibilité automatique, plus de petits services gratuits, plus d'attention instantanée. Tout s'arrête calmement, proprement, sans un mot. Pourquoi ça fonctionne? Parce que l'esprit humain déteste le vide. Et lorsqu'elle ne comprend pas pourquoi vous vous êtes retiré, elle commence à chercher, à analyser, à rejouer chaque scène. Pendant qu'elle s'interroge, elle pense à vous. Et pendant qu'elle pense à vous, vous reprenez le contrôle. Ce n'est pas de la vengeance. C'est de l'autoprotection. C'est la discipline stoïque. Si quelqu'un vous traite comme une option, vous choisissez de redevenir indisponible. L'homme de valeur ne punit pas. Il se protège. Et c'est toujours la leçon la plus dure à recevoir d'eux. Traitez les provocations avec une indifférence royale. 3 minutes 54 secondes. Ah, les provocations, les petites stories, les allusions à d'autres hommes, les réponses froides destinées à tester votre réaction. La plupart des hommes réagissent immédiatement. Ils tombent dans le piège, ils montrent leur jalousie, ils s'emportent. Et à ce moment précis, elle sait qu'elle a votre corde émotionnelle entre les doigts. Mais l'homme stoïque, lui, il observe le cirque et refuse d'y participer. Pas de jalousie, pas de drame, pas de pique, pas de vengeance sur Instagram. Juste rien. Un calme qui rend fou parce que quelqu'un qui cherche votre attention
devient nerveux lorsqu'il ne reçoit aucune réaction. Sa force disparaît instantanément. Son jeu perd sa valeur. Pendant qu'elle essaie de provoquer quelque chose, vous continuez votre vie. Salle de sport. Travail, projet, sortie, évolution. Pas de bruit. Pas de réaction. Et très vite, une question germe dans son esprit. Pourquoi ça ne marche plus? Parce qu'elle n'a jamais eu le pouvoir. Vous lui aviez simplement donné un accès. 3. Ne jamais entrer dans la compétition pour son attention. 5h59. Voici l'erreur la plus pathétique que beaucoup d'hommes commettent. Dès qu'une femme est présente, ils changent. Ils deviennent plus drôles, plus bruyants, plus démonstratifs. Ils veulent gagner son attention. Ils veulent briller. Mais un homme de vraie valeur ne joue jamais cette comédie. Jamais. Il ne cherche pas à devenir plus visible. Il ne cherche pas à surpasser un autre homme. Il ne joue à aucun jeu. Il sélectionne. Calmement. Quand elle tente de créer de la compétition, vous restez vous-même. Pas de réaction, pas de comparaison. Parce que la compétition n'existe que si vous acceptez d'y participer. Et l'homme stoïque n'entre dans aucune arène qu'il n'a pas choisi ironie suprême. C'est en arrêtant d'essayer de séduire que vous devenez séduisant. 4. Le silence comme discipline psychologique, 8-16. Le silence, une arme puissante lorsqu'elle est maîtrisée. Quand une femme provoque, elle attend une réaction. Elle attend du bruit. Elle attend une émotion. Mais lorsque vous répondez par le néant, lorsque son test tombe dans le vide, elle est obligée d'affronter ses propres gestes sans distraction, sans justification. Le silence la force à réfléchir, là où la parole la distrairait. Et ne vous trompez pas, le silence n'est pas faiblesse. Le silence, c'est la preuve que vous êtes maître de vous-même, que vous n'avez pas besoin de vous expliquer pour exister, que vous n'êtes pas gouverné par vos émotions. L'homme fort parle peu, parce que son absence parle pour lui. 5. Refuser une invitation avec élégance. 10h30. L'un des signes les plus puissants d'un homme centré. Il sait dire non, sans agressivité, sans froideur, sans justification excessive. Un simple « Désolé, j'ai déjà un engagement ». Pas besoin de roman, pas besoin d'explications douloureuses. Pourquoi est-ce si puissant? Parce que cela révèle que votre vie ne tourne pas autour d'elle, que vous avez des priorités, que vous avez un chemin. Là où elle était habituée à ce que les hommes s'adaptent, vous continuez votre trajectoire, sans la rejeter mais sans vous renier. Et c'est dans cette élégance que naît la vraie attraction. Pas par manque, par respect de soi. Conclusion, 12h40 et 1 minute. Voilà les 5 principes que l'homme de vraie valeur incarne. Pas pour manipuler, pas pour détruire, mais pour protéger ce qu'il est. Son silence, c'est sa force. Son absence, c'est sa limite. Sa paix, c'est sa priorité. Si elle manque de respect, il ne la corrige pas, il se retire. Et dans ce retrait, elle comprend ce qu'elle avait et ce qu'elle a perdu.